Craceri Nadolig Cartref. Bydd angen papur brown, rholeni cardfwrdd, llinyn, tap 2 ochrog, siswrn, dotiau glud, cerdyn, pin marcio D, pom-pomau coch, a syrpreisys. Gosod 3 rholyn cardfwrdd ar y papur brown. Sticio'r papur yn ei le gyda'r tap 2 ochrog. Ffeindio'r bwlch rhwng 2 o'r rholeni cardfwrdd. Troi'r papur yn ôl ac ymlaen yn ofalus i greu un pen o'r cracer. Tynnu rholyn cardfwrdd allan. Torri 2 ddarn o linyn gyda siswrn. Clymu darn o linyn o amgylch y bwlch ar ben y cracer. Rhoi syrpreisys o ddewis D yn y cracer. Ffeindio'r bwlch rhwng 2 o'r rholeni cardfwrdd. Troi'r papur yn ôl ac ymlaen yn ofalus i greu pen arall y cracer. Tynnu'r rholyn cardfwrdd allan. Clymu darn o linyn o amgylch y bwlch ar ben arall y cracer. Gludo pom-pom coch i un pen y cracer gyda dotyn glud. Tynnu llun llygaid gyda'r pin marcio D. Torri 2 gorn carw allan o'r cerdyn gyda siswrn. Sticio yn ei lle gyda'r tap 2 ochrog. Ailadrodd. Craceri Nadolig Cartref.